Confederación Sindical de Maestros Rurales de Bolivia, toque kiraka hayatia wayapjarakiwa, acá kepa paxirakan, la iri trimestre irptawi utjipanja, 85%, yatia kirirakawa, acá forma presidencial tok hayatinta wayapjisasidawa, yatia wayapjaraki. Confederación Sindical de Maestros Rurales de Bolivia toquen yatia wayapjarakiwa acá nairere trimestre toqenja yaticha winakaja suyunakana ayunakanja 85% ukrawa forma presencial yaticha wimpi sarantawija utjawaye sasinawa yatia wayapjaraki. Si hablamos en temas porcentuales, Kaktapi winaka utjipanja niya 80 ukatja 85% forma presencial yaticha wimpi wa sarantawija utjaraki ukatja 15 ukamaraki 20% yaticha winakaja centros urbanos toqenrakwa utjaraki ukatja hach amarkanakanja modalidad a distancia toque yaticha wimpi sarantawiwa utjaraki. Amtañani, Ministerio de Educación toqitja, akallamayu paxi tukuy kamawa yaticha unakampeja sarantatani sasinawa, upanakaja hitaya wayapjaraki. horarios de invierno, obviamente. Horarios de invierno, amta winakaja, askin jamawa, amta siñapa, ukamaraki, aruski pasiñaparaki, kunateja akurunakanja, wali tayajarakiwa, ukatawa aka amtaja, askin jama amtasirakini. Ukamatua, Confederación Sindical de Maestros Rurales de Bolivia, toquen Kinakaja, Arst Awayapjaraki, acá horario de invierno toquempe, Sarantawija Utjaniwa Sasinawa Sawayapjaraki.